Jo-ni ne lwongo ni balalo-ni. Ka ngat-ni obedo balalo ada, jo non kitgi reco. Eka jo non President Museveni ba mitogi i Uganda, ba mitogi i Northern Uganda. Pati abim kany keken. Ka onongo jo mo tye na ngeyo kwan, tye kany ni Balalo over 19,800 cattle evicted from Northern Uganda in one month. Na romo dhok elip aparabungwen ki 800 eryemogi ki kumalo me Uganda na nongo doo ka Balalo. Na nongo oya ki twero na President Museveni aye dong okwanyo me ryemo jo-ni. Pien etela me Acholi otemo obiyogi oko. Jo-ni woto ko duku. Jo-ni miyo dhok ki cemo kany mo keken, camo pwodhoni ka nywar, to rac bot onongo ne can-ni. Ba ikobo gin moro, pien gufu ni ngo nongo pe. Jo-ni obedo thone jwogi, kitgi muti tye, ba niango jo. Omiyo etela me Acholi otemo ki tek, olwenyogi ni obiyogi to oko. Naka Museveni kikome oco waraga ne lwongo ni Executive Order omiyo twero ni mito joni oya oko ki Northern Uganda ocit gin aye cit iye. Kigum arac joni tye gini ka pelo kutungi eka acel en aye ocako bwot. Yo na joni cako gamo ki ngom en aye cako gini bino ki nying kobo ni eka pang. Man wode winyo ni epango me puro kofi. Dok oya kofi mo na cek i nge mwaka acel ope. Kofi tero mwaka adek, angwen, abic, eka kofi bedo ni obedo yat koman, dongo ni obedo yat koman. Eka ka odongo yat ni obedo komani, ecamo acama pi mwaka pyeraryo. Ka dong epango pi mwaka acel me pito yat koman, i nge mwaka acel nongo kofi ni odongo rom kwene? Na dong akwer kwany oko eka ecam oko ni en gin acel nongo miyo atamo ni mito emi wu ibed ki ngec i kom ngo na tye ka timere enon. Me namba aryo mere, obedo twero ni obedo twero na ka an atye ki ngoma, ka in itye ki ngomi me cado nyo miyo ngat moro kit aye imito. Mano cik ye winyo wunu ku? Ento Lubo nga eno na in itye ka mino-ni? Won akobo ni Balalo, cik me na Museveni omiyo pa mito ngati i Northern Uganda nyuto ni twero ni non me mino Balalo ngom ni ope. Ento iromo calo ngom onyo iromo pango ni ngat moro keken na pat ki Balolo i Northern Uganda kany. So nyuto ni twero tye ca moto na jik iye. Me namba adek mere, amito ni ekune niang nabare ecito nabor. I waraga ni kwo ni emiyo ki ngom ni, omera Fredi en aye nyinge tye iye, ni en aye emiyo ngom. Eco ni acres 30. Ento i kom acres 30-ki, measurement eco ni 500 i kom 500. 500 i kom 500 ma nongo acres 62 ki tonere abic me ngom but i eka 30 ka i kono ni epimo apima kit ma kicoyo kwede i pepa-ni nongo acres 62 ki tonere abic en aye nongo emiyo balalo-ni. Dong apenya tye ni, Freddy tye ki ngom na romo acres 62 yo piny kany me mino bot balalo? Man apeny namba acel enon. Apeny namba aryo. Jo mukene kobo ni meno gin etopere i kom Fredi pien ngom ka Fredi onongo oloki, gin emiyo Fredi mergi ki ngete me mede wek orom ngo acres 62. Jo-ni tye iye, Omera Durigon tye iye, Okea Moliro tye iye, Omera Cila Omoding eka tye iye Muse Ocen Oreng. Gin jo abic. Nomiyo ngom. Apenya tye bot joko ya ni kwere ka jo-ni onyo jo-ni omako gin i ngom kany acel ne nokere anoka yo kide kanyi. Ka emako ne nokere anoka kany acel na ngom-mi ojukere obedo megi ce etec ka kanyunu. Eka dong me ajiki mere Jo atye ki ngom kany, jo atye ki ngom kany, pien awinyo pol mere aneno jo kabala en aye tye ka kok rwok ni ngom ni obedo area gi. Ere ya wunu malo eka icit inen, anto ki pira kena awilo ngom kanyunu ba angeyo ni mega tun iye onyo pe, myero acit anen ki wanga. ni otuno. Ka otuno iye, an bene abino ye ni ngo? Ni ngoma ocit kanyo kene. Ka in ingeyo ni ngomi tye kanyu, eya wunu wang acel ki ryem, eyere ayeya, ngat acel acel ocito onen boda me ngome, eka eniang anam ni ni ba. Jo-ni ocedhi ni yamo, anamo dok dok mere kanya dok iye, ebilunu dhogi ciling.